Rumte a lian 16. Senkhria pawlpi-a nasem, a i sanggamnu Phoebe note tungah apin ka phat hi. Amah kei-a kipan mi tampi a huh mahmah khat ahih manin huhna a kisap peuhpeuh na piak ding uh leh misiangte hih dinga kilawm bangin amah Topa sungah na san dingun kong thum hi. Khrist Jesu sunga ka naseppihte Priscilla le Aquila na hopihsak un. Amaute in kei adingin a luang uh a kham ngam khin uh hi. Kei bek hi loin Gentile-te pawlpi khempeuh zong amau tungah a lungdam uh hi. Amau inn-a kikhawm pawlpi teng zong na hopihsak un. Asia gama Khrist ah a kikhel masa pen ka lawm it Epenetus na hopihsak un. Note adingin na a sem Mary na hopihsak un. Kei tawh thongkia khawm ka tanau Andronicus le Junias na hopihsak un. Amaute sawltakpi lakah kikhaituam uh a, tua ciangin amaute Khrist sunga ka om ma-in a na om khinte ahi uh hi. Topa sunga ka it Ampliatus na hopihsak un. Khrist sunga ka naseppih uh Urbanus le ka lawm it Stachys na hopihsak un. Khrist sunga kize-et a, a kisang Apelles na hopihsak un. Aristobulus bangkua sunga om teng na hopihsak un. Ka tanau Herodian na hopihsak un. Topa sunga om Narcissus bangkua sunga omte na hopihsak un. Topa sunga nasep hahkat numeite Tryphena le Tryphosa na hopihsak un. Topa sunga nasep a na hahkat mahmah numei dang khat ka lawm it Persis na hopihsak un. Topa sunga teeltuamsa Rufus le kei zong nu-a ka neih ama nu zong na hopihsak un. Asyncritus, Phlegon, Hermes, Patrobas, Hermes le amau tawh a omkhawm sanggamte na hopihsak un. Philologus, Julia, Nereus le a sanggamnu le Olympas le amaute tawh a omkhawm misiangte khempeuh na hopihsak un. A siangtho kinapna tawh note khat le khat na kihopih un. Khrist pawlpite khempeuh in hong hopih uh hi. Sanggamte aw, na sansa uh thuhilhna tawh kilehbulh na lampi uh hong dongkhaksakin na kipawlkhen nading uh a bawlte panin na kidawm un, ci-in kong kun hi. Amaute kiang pan na kihemkhia un. Ahang in tua bang mite i Topa Khrist nasem hi loin amau ankam lim nading bek a sem ahi uh hi. Amaute in kamzolna le mi maitang phatna tawh mi melmawlte lungsim a khem uh hi. Mi khempeuh in na thumaannate uh a za zo uh hi. Tua ahih ciangin note tungah lungdamna tawh ka kidim hi. Ahi hangin thuhoih lamsangah note na pilvang unla, a sia lamsangah mawhpengin na om un. Lemna Pasian in note khepeek nuai-ah Satan a sikpeek hak nawn kei ding hi. Eite Topa Jesu hehpihna note tawh om ta hen. Ka naseppih Timote in hong hopihna note hong khak hi. Tua mah bangin ka tanaute Lucius, Jason le Sosipater-te in zong hong khak uh hi. Hih laikhak a gelhkhia keimah Tertius in Topa sungah note kong hopih hi. Hih lai-a om pawlpi bup le keimah in a zindona nuam ka sak uh Gaius in note hong hopihna hong khak hi. Khuapi sung tang nasep ukpa Erastus le i sanggampa Quartus-te in hong hopihna uh hong khak uh hi. Eite Topa Jesu Khrist hehpihna note khempeuh tawh omkhawm ta hen. Amen. Tu-in khang hun sawtpi sunga kiselcip thuthuk kilakkhiatna tawh kizui-a ka hilh lungdamna thu le Jesu Khrist kitangkona tawh note hong kipsak zopa tua thuthuk tu-in kilak khin a, minam khempeuh in um a, a thu a man theih nadingun tawntung Pasian thupiakna tawh kamsangte laigelhte tungtawnin kitheisak khin hi. Jesu Khrist tungtawnin tua a pil Pasian khat bek tungah minthanna om tawntung ta hen. Amen.